Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. It's okay. Pepani amene tabweretsa nkhata Pepani tufuna tsopano tiyambe mwambo wathu wa kuno kumanda.
andindipemphe anzathu a golfing community amene tandandikana kuti tinyamule thupi la m'bale wathu kuti tsopano titheka kutulutsa kuti tibwere pamalo pano. Zikomo kwambiri. Pamene azimayi tikuyimba. For some of us, we know we might love it. Let's just walk with it. Okay. Walk with it. Abanyamula Coffee ndi magofa zanzawo amene masewera nawo ku Blantyre Golf Club and Lilongwe Golf Club. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Once again, thank you for being here as we send off our brother Edward Kauka. In this place where we are laying him. Shall we close our eyes and pray? Heavenly Father, Jehovah God who reigns from everlasting to everlasting. Ours is our humble approach before your presence. Because we know you are the giver of life and you are the taker of it. Therefore, as we come before your presence and lay our brother Edward in this place, we pray, Jehovah, for the sufficiency of your grace. We pray for the sufficiency of your help. And above all, we pray, Jehovah, for the comfort of the Spirit of the living God upon the family,
Babanja. Upon friends. Banzao. And those that have left remained behind. Ndipo tonse ametasidwa mbuyo. Therefore, in our program this afternoon, Choncho mudomboso latu masana we pray for your help. Tikupempera thandizo latu. In Jesus' precious name we pray. Mudzina lodala Esther pempera. Amen and amen. Hallelujah. At this moment in time, we want to lower our coffin. And as they are doing that, may we have the ladies lead us in a hymn. Thank you. Ufika kumuzi wangu nitamona mkulumuzi opera zoibazanga sufuna kupita naye iwoloke yologano ilowe mukenani sufuna kupita naye Sufuna kupita nane, tiwoloke Yorodano, tilowe mukenani. Sufuna kupita nane, sufuna kupita nane, tiwoloke Yorodano, tilowe mukenani. Sufuna kupita nane. Wandikozera kumalo. Tilowe kugombera. Sufuna kupita nane. Tiwoloke Yorodano. Tilowe mukenani. Sufuna kupita nane. Sufuna kupita nane. Tiwoloke Yorodano. Tilowe mukenani. Sufuna kupita nane. Kana njira yokuta mwazo ndikayigita Yesu ndikulupirira kulupirira njira yokuta mwazo ndikayigita Yesu ndikulupirira kulupirira mene tawipita muzose zondikwera Yesu ndikulupirira kulupirira mene tawipita mai Yesu ndingakwe Yesu ndikulupirira. Praise the name of Jesus. And I heard a great voice out of heaven saying, Behold the tabernacle, and God himself shall be with them, and be their God. And God shall wipe away all their tears from their eyes. And there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain. For the former things are passed away. And he that sat upon the throne said, Behold, I make all things new. And he said unto me, Write, for these words are true and faithful. And he said unto me, It is done.
I am Alpha and Omega, the beginning and the end. And I'll give unto him that is athirst of the fountain of the water of life. He that overcometh shall inherit all things, and I'll be his God, and he shall be my son. Shall we pray? Father, we thank you for this moment. As we come to this place, the final resting place of the remains of your son, Edward Menson Kauka. Lord, as we come into this moment, we ask that you be with us as we bid farewell in this last moment. For the Lord himself shall ascend from heaven, and with a shout, the voice of the archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Then we, which are alive and remain, shall be caught up together with them in the clouds, to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Wherefore, may we be comforted with these words. We look for the resurrection in the last day, and the appearing of the Lord Jesus, at whose second coming he shall judge the world, when the earth and the sea shall give up the dead, when the dead in Christ shall rise first, then we which are alive and remain shall be caught up together with them. And then shall come to pass the saying that is written, death, where is your victory? Death, where is your sting? Death, where is your victory? For as much as the spirit of our deceased brother, Edward Menson Kauka, has returned to the Lord, who gave it. We therefore commit this body of Edward Menson Kauka to the ground and to the dust. In Jesus' name. Amen. Yesu
tipemphepo achinyamata amene tingathe kubwera tithandizane nawo ntchito anzathu komanso makofa amene tilipo tekera tiyeni kuti tithandizane ntchito yokwirira ziko kwambiri.
Hallelujah. Bepani. This time around we are going to lay the wreaths. And there's an order, there's a lot of them. But you will forgive us that some of the wreaths will be combining several people to do it at the same time. Otherwise it will take us too long to go by individuals. So allow me to invite Reverend Jima to lead us through the process of laying the wreaths. Amen. Ali akazawo amalemu yechafurisa kuti abwere kudzadikira kutana.
zotsatira amene adzatikire ana awo Robert Kauka, Mr. and Mrs. Machoa, Robina Kauka ndi David Amiro. Awa amene adzatikire kati. Njira Kristu yo, ndiye chitangwe cholimba, maziko ena ndichenga, maziko ena ndichenga, oh maziko ena ndichenga. Daima njira Kristu yo, ndiye chitangwe cholimba, maziko ena ndichenga, maziko ena ndichenga, oh maziko ena ndichenga. Daima ndiba Kristu yo, ndiye chitangwe cholimba, maziko ena ndichenga, maziko ena ndichenga, oh maziko ena ndichenga. Ye mfuseso anthu awa kuti abwere adzati adye nkaka zawo. Edward alongawo malemu, Edward Kauka alongawo akhoza kubwera. Pamene wakwera abwere pamodzi ndi Mayi Jefferson Gondwe amene ali abongo zawo, komanso abwere pamodzi ndi Mr. and Mrs. Moses Gondwe. Amene awakwera Mr. and Mrs. Simon Spese, komanso Mr. and Mrs. Robert Kiziba nawonso akonzeke. Cuma nggak tahu dinamisa itu. Serengata ya alongawo malemu abongo zawo, komanso adaina ali Mr. and Mrs. Gondwe. Komanso Mayi Robert Kiziba. zotsatira abere zotsatira abwe
chairperson of MAGRA, also acting director general of MAGRA. Abere kuzandikira antu awa onsewa abira pamodzi CEO abu Airtel Ashish Dud TNM additional governor Fairways Capital Partners Limited CEO abu United General Insurance also abu Public Commission ya choice abere kuzandikira hata Yeah, the red one, the red one. Tenga hiyo wike musi hapa mwambo wike musi hii kare musi Yosakira abere abotoni omaso Tobias atakibire kata
Akali osajina azajigire services mature. Bebani asiwele chabuti anaralemeta kuda igangada umasana biritse nkada hada zo za tabara bano ndi tikupire ku gawo laiwa mene ananena kuti abwera kudzadza process ndi patawi lofuna nditane abanda lawo la ku Tanzania nawonso abwere ali ma roses. I now go about the family that has come from Tanzania, family members who have come from Tanzania. Bank of Malawi, that's also the Roses out, available away. I don't know, I'm going to be able to take on Roses out, they are go fast. I will tell you to go fast. You can out, I mean, after we also have Magra, or Plato Magra, we also away to take on Roses out. I don't have Magra, I will alive to be Guababo, now also I will take on Roses out. Reserve Bank of Malawi, that's Roses. Reserve Bank of Malawi. And so many Amasura no Masura go. Where I need to go and Anzawa mene amasoro nogo abwere ndikuteka marozi sawo kawirani ndukirani amene awakera kogera ntchito onse akumakula nawonso akonzekere. Abiba Nkata anzawa bina masole no go okira chito abumagra na also abere kutaika marozi sawa mumaso au okira chito magra abera na kutaika marozes tuna kucheka mnabele tsakandanu kwa masina lebeti tina kukonza kuzaika mkanayo maberuka zonse sikoka.
So our okira ntchito kumakula pakunakika malose sawo amanises komanso marefugees awo amalemu nawonso akonzereke kuti abwere ndikuchaika malose sawo. Nephews ndima nieces awo abwere achaikwe maroses amene nephews na nieces awo abwera kuchaika maroses awera life ministries akonzekere nawonso kuchaika maroses. Ministry ukonza kwera kutoka Kadani kutoka Marozi San Stefani. Amkanda yachotsatira abwere tutsatikira amfumu abamanda maso kugwirizana n'amfumu. No.
otsatira atsatira ndi Reverend Levi komanso lady Pastor Donga amene ali investment pastor akulilongwe City Church ila ya Christ International. Reverend Dr. Zach Kuala, General Overseer, Awela Life Ministries International. Hallelujah.
Hallelujah. Amen. We thank God this far for his goodness and his grace towards us. Tulitokoza Mulungu kufikira pano kwa bwino wake And as komanso we are kusoma. coming to a close of setting off our brother Edward Kauka, Pamene tikufika kumapeto pontukuza mbale watu Edward Kauka. we continue to lament from the depths of our hearts. Tikupitirizabe kubuma kuchokera pasi pa mtima May wathu. the gracious God continue to be gracious towards us, all that have remained. Mulungu wachisomo chonse apitirize kukhala mchisomo kwa ife amene tatsiriza. This time may I invite to the front Mr. Sikwese, who's representing the family members from both sides, Pa nthawi ino nditane Mr. Sikwese amene akuyimirira mbali zonse za banja to come and give us a vote of thanks. kubwera kuti adzatiyankhule mathokozo. Mr. Sikwese. Actually, tukozeso church with alive ministry international mufundisa ndi Reverend Dr. Mwala siku kwambiri chipata chikondi chimene masonyeza pa banja la Kauka wakuti nawo ndivakasana lenso chilimbikitsa kutokoza kwambiri chipata chimenechi kuterusimucheza kutokoza maso kulalika anthu kuti tonse tidziwa kuti kuli ende tisikachilumikisa nthawi zonse akutokozanso kwa ene amagwira ntchito Edward anakula chifukwa cha ntchito yabwino imene amagwira chikondiso chachikulu chimene masonyeza kwa Edward pamaso panthawi kuyambira nthawi yomwe zinachitika munathamanga immediately yafika pamalangozi napita ku Baraka kuchipatala kuenda kwera kuno komanso zambiri zimene machita nyumba imene matikonzera zakudya zimene matipatsa zonse mazenza chikondi chopitira muyezo ndipo sisonyeza kuti Edward akukonda kwa Mulungu kuyezetsa kupitizani kuchita ntchito chimeneyo titokozenso anzawo a Edward anzawo amakasi matinawo agofa zonse ina atukakutaya nzizo zisonyeza chikondi chimene ina aliyesana nacho komanso imene Edward amakhalira ndiyanza chozani kwambiri chifukwa cha chikondi chimene amaonetsera Edward ena atizilera kutantaya ena kuna tikoma pamene tibwera tiyeni tiyende makono tiyafika mzimu yathu zilibe zilibuthapo ena matiyofunika COF basi tukozekera nonse kuti makwerasikati kushula kuna aliyense imbali kuti ngadabanja anotukoza kwambiri chifukwa cha kubwera pano inu Mulungu akuchize kudalisana kuchera kwa banja akuna kusunika kusesa nawa. Thank you so much, Mr. Sikwese. Zikomo Mr. Sikwese. And again, from me, before we close with prayer and grace, Isana seke kufikira kwa ine. I want to extend my appreciation and gratitude towards and to each and every one of you. Ndikufuna ndiyamike ndikuthokoza wina aliyense mwa inu. Your sacrifice shall be rewarded. Nsembe yanu imene mwapereka idzapatsidwa mphotho. That which you have shown in love for our brother Edward shall continue in your lives to others. Chimene mwaonetsa ngati chikondi kwa Edward chidzachuluka kuchokera kwa anthu ena. And so I pray that may the Lord bless each and every one. Choncho ndikupemphera kuti Mulungu akudalitseni wina aliyense Allow mwa me inu. to come and invite our senior pastor, Dr. Zai Kawalala,
to bless us and to release us with grace. ndiwalole abusa kuti atimasule ndi mdalitso. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Mukandi kuchokera pamalo ano kubwerera kumudzi. Akhaleni mokumbukira kuti kumwamba kuli Yehova. Akhaleni mokumbukira kuti tsiku lina ifenso ngati Yesu sabwera mwansanga tidzafika malo ngati awo. Akhaleni ndi moyo opa Yehova, moyo okonda Mulungu komanso makamaka kukonda mnzathu, kukonda munthu amene simudziwa kumuchitira zabwino. Pakutero ndikuti takonda Yehova. Chotero chisomo cha Yesu Kristu, chikondi cha Mulungu Atate, ndi chisamaliro chiyang'aniro, chitonthozo, chikhazikitso cha Mzimu Woyera zikhale ndinu kuyambira lero mpaka na moyo wanu wonse, m'dzina la Yesu Kristu. Amen. Amen. Tisanayambe kubalalika pepani pali zolengeza zochepa zochokera m'mudzi, so tipanga zolengeza zimenezo komanso ndiyapempha kuti tikamaliza zolengeza zathu amfumu atitulutsemo manda muno. Zikomo kwambiri. zolengeza zathu sizambiri mangofuna tengo nena za chitokizo china chomwe tinatipeza chili njira atenemo pepesa ndi 500,000 komanso Limbe Country Club aperekaso 550,000 komanso a private public partnership commission yowa anaperekanso 100,000 komanso ndakumbukira kuba kutetenjanso ziyambale ukamayenda kupana 53,000 komanso a Airtel Bata aperekanso ndi 1 million komanso a Little Motors Church ku Kamuzu International yako kupereko komanso amuzi 50,000 ndipo ramai 50,000 kamuna kuti aipeza kutoka kwa mfema. Amfumu akamanga tiyankhuleni komanso timasuleni atituluke. Zikomo kwambiri ma viewers, apa ndi pamapeto pa program yathu imene ndinali nayo timakupatsirani ma viewers, imene timaperekeza Edward Kauka ku nyumba imene amumangira kuno ku area 18 kumanda. Ambuye akudalitseni nonse amene mnali pa line pamenepo. Zikomo kwambiri. Mzimu wa Edward Kauka use mumtendere. Zikomo kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.